Arkadaşlar merhaba. Bu videoda transistör nedir, ne amaçla kullanılır ve nasıl kullanılır? Kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Konuyu anlattıktan sonra protez simülasyonu üzerinden de uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. Transistör nedir diyecek olursak, transistör teknik olarak bir gerilim ya da akım kaynağı ile başka bir akım ya da gerilim kaynağını kontrol etmek için kullanılan elektronik devre elemanıdır. Devrede gösterilen şekli bu şekildedir. Transistörün çalışma mantığını inceleyecek olursak, transistörün 3 tane bacağı vardır. Bunlar base, emitter ve kolektördür. Devrede de bu şekilde gösterilir. Kolektör, base, emitter. Peki bu bacaklar ne işe yarayacak diye sorarsanız, transistörün 3 adet bacağı bulunmaktadır. Bunlar base, emitter, kolektördür. Kolektör akımın geldiği bacaktır. Transistörümüze akım girmektedir. Emitter akımın ayrıldığı bacaktır. Buradan da ise akımımız çıkmaktadır. Peki bu base bacağı ne işe yarıyor? Base bacağı ise akımın ne zaman gidip gitmeyeceğini belirleyecek olan bacaktır. Transistördeki en önemli bacak base bacağı diyebiliriz. Hani base bacağının mantığını kavradıktan sonra transistörün genel kullanım amaçlarını öğrenebiliyorsunuz. Yani bahseden transistöre akım verirsek kolektörden emittere akım akacaktır. Eğer akım vermezsek akım duracaktır. Eğer kafanıza tam oturmadıysa simülasyon üzerine gösterince daha iyi oturacaktır. Bir slaytımız daha kaldı. Bu slaytımızdan sonra direkt simülasyonuna gösterimine geçeceğiz. Transistör çeşitleri. Transistör PNP ve NMP. Yani pozitif, negatif, pozitif, negatif, pozitif, negatif olmak üzere iki çeşit transistörümüz mevcuttur. Bacakları aynıdır yine. Kolektör, base, emitter aralarında hiçbir fark yok. Sadece tek fark PNP'de akım emitterden girer, kolektörden çıkar. DNP'de ise akım kolektörden girer, emitterden çıkar. Fark bu. Bunun haricinde DNP transistör, bu transistör çeşidine bahseden akım geldiği zaman transistör aktif olur. Yani nasıl oluyor? PNP'de emitterden akım geliyor, kolektörden büyük bir kısmı çıkıyor. Çok bir sinyal kısmı dediğimiz bir kısmı ise base'den çıkıyor. Eğer bu base'den çıkan akım bir noktaya varıyorsa akımın kolektörden gitmesine izin veriyor. Eğer bu base kısa devre oluyor bir yere gitmiyorsa kolektördeki akım da duruyor. NP transistöre bakacak olursak kolektörden gelen akım emitterden çıkıyor. Fakat aynı zamanda base'ten de bir akım geliyor bu kondansatörü. Eğer base'ten akım geliyorsa emitterden akım çıkar. Eğer base'ten akım gitmiyorsa emitterde akım gitmez. Simülasyon üzerine gösterince daha iyi anlayacaksınız. EMP transistör, bu transistör çeşidi akım ters olarak transistöre girer. Emitterden giren akım bas eder ve kolektörden çıkar. Eğer bas eden çıkan akımlar devreyi tamamlıyorsa transistör aktiftir. Bas eden çıkan akım devreyi tamamlamıyorsa transistör kapalıdır. Simülasyon üzerinde çok daha iyi anlayacaksınız. Vakit kaybetmeden hemen simülasyona geçelim. Protez simülasyonumuzda 2 adet devremiz mevcut. Bu devrelerden birini NMP yani negatif pozitif negatif transistör, diğerinde ise PNP pozitif negatif pozitif transistör kullanmıştır. NMP transistör ile başlayalım çalışma mantığını. Devreyi inceleyecek olursak 10 voltluk bir güç kaynağımız, bir adet ledimiz, ledimizi korumak için bir adet direncimiz, base koluna yani base bacağını kontrol edebilmek için bir adet butonumuz mevcut. Onun haricinde kolektör bacağı, base bacağı ve emittör bacağı olduğunu zaten önceden belirtmiştik. Devreyi çalıştıracak olursak hemen çalıştırıyoruz. Şu an herhangi bir ledimiz yanmıyor. Çünkü base bacağımız kapalı. Yani base bacağımızdan herhangi bir kolektör akım gitmiyor. Kolektörden gidiyor. Ama base bacağından gitmediği için emitterden bu akım çıkmıyor. Butonumuzu kapatırsak gördüğünüz gibi ledimiz yandı. Bunun sebebi base'den de akım gitmesi. Eğer hem kolektörden hem base'den akım giderse emitterden de akım çıkar. Base'i kapattığımız gibi ledimiz de kapandı. Aynı şekilde istediğimiz zaman ledimizi açıp kapatabiliriz bu base bacağını kullanarak. Base bacağı kısaca anahtarlama işi de görebiliyor. Diğer transistörümüze geçelim. Bunda da PNP transistör. Bunun devresini inceleyecek olursak 10 voltluk bir güç kaynağı. Bakın fark ettiyseniz güç kaynağı burada ters bağlanmış. Yani akım buradan gelecek. Emitter bacağından gelecek. Kolektör bacağından çıkacak. Çok az bir kısmı ise sinyal olmak için base bacağından çıkacak.
Eğer base bacağından çıkan sinyal akım bir yere varıyorsa, yani önü kesimde değilse transistörümüz çalışır. Hemen simülasyonunu gösterelim. Butonumuzu kapatırsak gördüğünüz gibi ledimiz yandı. Gördüğünüz gibi butonumuza bastığımız zaman, kesintiye uğradığı zaman base kolumuz, kolektörden akım gitmiyor. PNP ve NMP transistörün çalışma mantığı, prensipleri bu kadar. Videomuz bitmiştir. Eğer video size faydalı olduysa kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi günler.